Katy es una gatita muy limpia, sí señor. Se lava las patitas con toda perfección. Se limpia su carita como una patita y con dos. Y deja su pelaje brillante como el sol. ¿Eso ha sido tu mano? Llevo toda la mañana aseándome. ¿Qué has hecho? ¿Qué has hecho? Hay que empezar de nuevo. Katy es una gatita muy limpia. Y sus patitas. Estoy